Mauliate ma di tangiangmuna i angka dongan. So ndang dope 10 menit dung hubaen video nangkaning na mate lampu. Sonari nga galak be lampu i. Mauliate ma di tangiangmuna i da angka dongan. Dohot di partisipasimuna i. So huboto na ala ni aha gabe dituktuki do roa-roa ni parpelen i. Dibaen na galak lampu i. Ingkon saut do roa na sininta-sinta ni rohangki. Ingkon sonari do tuntashon angka banglayang on. Anggo nangkaning nga bingung be au. Sipata sala tulluk be au, sala dadap ala ni golakna. Hape sonari nga galak be lampu i. Ingkon hutuntashon ma jo sonari angka banglayang nami on. Mauliate ma di hamu sude da angka dongan da. Sude on ala ni tangiangmuna do on sude baen na galak lampu on. Ai sura ndang ala ni tangiangmuna on, anggo ala tangiangku do nangkaning ndang galak dope lampu on. Jo pe hutuntashon hami ma jo angka banglayang nami on. Sai dao do ma na marreapan, dao do ma na marranggangan ala ni hagolapon. Dao do ma na sala dadap, dao do ma na sala tulluk. Sonari nga tiur menderang be. Jadi hutuntashon hami ma jo proyek nami on da dongan da. Mauliate ma di hamu saluhutna. Botima.